yut. Yutman, fɔs tɛm insay APC, we dɛn nɔ gɛt pozishɔn fɔ gi sɔmbɔdi, dɛn se go bi yutman dɛn bɔs. Nɔ so? Go bi di yut prɛsidɛnt, go bi di yut sɛkritri, go bi di yut ɔganayzin sɛkritri. Wi se no mɔ. Di youth wing of the APC, i bilɔng to yutman dɛn naw, from the age 18 to the age 35. So yutman dɛn, ɔl una no se unasɛf dɔn gɛt kɔlɔni insay di APC pati. Una klap fɔ dat. Not only that, dɛn bin wan ple una tri fut bay dis ilɛkshɔn we de kam insay APC. Dɛn se yu fɔ gɛt tu kad bifo yu vot, bikɔs dɛn bin dɔn print kad dɛn fɔ dɛn yon pipul dɛn. So yu we na yutman, if yu go naw fɔ go vot, ivin do yu na APC, dɛn go tɛl yu se kɔmɔt na ya bikɔs yu nɔ gɛt da ɔda kad. Naw wi se no, no, no. Wi se hell no. Ɛvribɔdi we gɛt APC kad, wans na yut, i de bitwin di ej ɔf 18 to 35, i de vot fɔ in yon yut riprizɛntativ. Yutman dɛn, una de? Yutman dɛn, una de? Yutman dɛn, una de? Aha! Di pawa dɔn go bak to una. So dɛn de lay pan una se dis man i kam fɔ kam pwɛl di pati. Dis man na ɔda say i de. Na lay dɛn de lay. A kam go fiks am, so wi nɔ go gɛt wetin apin to wi 2018, nɔ so? 2018, na wetin apin, na in mek wi lɔs da ilɛkshɔn de. There was no way wi bin fɔ lɔs, nɔ so? So naw wi dɔn opin di pati ɔp fɔ ɛvribɔdi, ɔlman, yut, di disebul, di uman dɛn, di man dɛn, ɔlman naw, di pati na in yon. Ɔlman naw de gɛt pati kad. A no se a bin dɔn tɔk am bifo di bubu kam, bɔt naw a ripit am. Na dat de a kam fɔ, ya? Bay Gɔd in pawa, sun wi go bigin fɔ rɛjista APC mɛmba. If yu nɔ gɛt kad, tray lɛ yu gɛt am. Bikɔs if yu nɔ gɛt am, yu nɔ go ebul fɔ vot. Di kad dɛn we dɛn bin dɔn gi una, yu nɔ de yuz am fɔ vot na APC o. A wan lɛ yu no. Wi de gi una nyu wan bikɔs di ɔda wan na pipul dɛn yon kad dɛn. Wi nid fɔ mek am klia. Naw wi de gi nyu kad. If yu kam wit yu ol kad, wi de vɛrifay, wi gi yu nyu wan. Nɔ so? Wi wan mek shɔ se di pipul we de win, ɛnitɛm dɛn put bɔks, ivin insay Port Loko ya, wi se lɛ di bɛst